Tuviste un recorrido muy interesante en el audio, y tal vez puedas contarnos en general cómo te interesaste por el sonido, cómo fue tu desarrollo desde el principio, los diferentes equipos, por qué elegiste cada uno y qué tienes hoy en día. Bueno, con la música, a mí me gusta la música. Digamos que desde la infancia siempre me ha interesado mucho y también me gusta simplemente escuchar música, porque eso me relaja y me provoca sensaciones agradables. Но приятные ощущения. Y pues algo así, sí. Так, да. Ah, ¿cómo llegué a la música? Empecé a comprar diferentes bocinas. Ah, incluso diferentes. Sí, sí, tengo diferentes. De niño tenía equipos radiotécnica, tenía grabadoras de casetes, tenía muchísimos casetes diferentes, también tenía grabadoras de cinta, también las escuchaba, pero en realidad tenía muchos equipos diferentes. Деле было много разной. Y luego por un tiempo escuchaba música, pero no me preocupaba por la calidad de esta. Качеством ее. Y luego empecé a pensar que la música estaba bien, pero que debería escucharla con buena calidad. Было бы послушать качественную. Y resultó que disponía de fondos que podía destinar a este propósito. Посвятить этому делу. Y empecé a ver qué hay y qué no hay disponible. Что есть, чего нету. Y empecé, sí, a comprar equipo. Да, покупать технику. Empecé con un cine en casa. Sí, así fue. Esas bocinas de un sistema 5.1. Эти 5.1 колонки. Ujú. Me compré un Sony. Ahora ya no podría decir cuál era el modelo, pero sí, era un sistema 5.1 con subwoofer. Las bocinas eran de piso. Ah, bueno, eso ya es un sistema avanzado, yo diría. Pues sí, pero viéndolo ahora, claro, la calidad estaba muy lejos de ser buena. Было очень далеко до качества. Pero en ese entonces, cuando compré ese primer sistema, fue wow, porque antes de eso yo escuchaba, bueno, todo era más soviético y ahí la verdad estaba muy lejos de tener buena calidad. Y yo encendía esas bocinas 5.1 y escuchaba, me gustaba mucho. Luego decidí que tenía que comprar un receptor por separado y bocinas de buena calidad por separado. Bueno, porque quería que, bueno, que sonaran bien y también un subwoofer de buena calidad para que funcionara bien, ah, reprodujera música. Y entonces, durante un tiempo, sí, viví con ese sistema. Этой системой. Y naturalmente, cuando pasó un tiempo, otra vez decidí que, bueno, tenía que empezar a mejorar algo. Bueno, no se puede seguir así todo el tiempo. Y pasé al siguiente nivel. Compré bocinas aún más caras. ¿Qué bocinas compraste? Perdón, Bueno, las de ahora, las que tengo ahora. Ah, ¿compraste las que tienes ahora u otras? No, ¿qué bocinas compraste después del receptor? Compré bocinas Klipsch, Ah, Klipsch. Reference, Premier Reference. Bueno, eso está genial. Bien. Mm, sí, pero luego cuando yo, bueno, no, en realidad antes de eso primero compré Monitor Audio Bronze. Монитор аудио. Bueno, también era una marca reconocida. En realidad sonaban muy, bueno, decentes, decentes. Y luego pensé, bueno, tengo que cambiar los Bronze y compré Klipsch. Y en realidad, bueno, sonaban. Pero bueno, no era lo mismo, en resumen, no era lo mismo. Así que usé estos altavoces Klipsch durante un tiempo y luego decidí que no, que aún quería volver a probar los altavoces Monitor Audio. Pero ya pensaba que no debía comprar los bronce. Voy a probar los Silver. Pues sí, así que compré esas bocinas Silver. Sí, sí, en comparación. Y yo lo que hice fue que primero compré estas, pero no vendí las anteriores. Ведущий не продал. Y tú tuviste las dos en paralelo durante bastante tiempo. Y entonces, pues al mismo tiempo escuché todo, probé esas y las otras de diferentes maneras, lo intenté de varias formas y bueno, te diré, sí, sí, de inmediato sentí cuánto, bueno, cómo cambia el sonido en estas, digamos, bocinas premium. Скажем так, премиальных колонок. Bueno, probablemente es difícil llamarlas premium si las comparamos con las de gama alta que cuestan más.
Bueno, yo creo que Miles. si hablamos de calidad, donde hay alta gama, también se suma el diseño. Y si eres muy racional, creo que puedes comprar una bocina muy buena dentro de límites razonables. Pero no por 1000, sí. Ну, на самом деле, Bueno, de hecho, sí, comparé estas dos compañías y llegué a la conclusión de que estos hablantes de inglés, bueno, en mi, digamos, en mi habitación, en mi espacio donde podía escucharlos, bueno, sonaban, sí, sonaban mejor. мог их послушать, но звучали, да, звучали лучше. ¿Qué tan grande es tu cuarto? Bueno, aproximadamente 20 metros cuadrados, bueno, tal vez un poco más, 25, Bueno, como de 3 por 7 o 4. 6 por 4. Ah, sí, es como una caja, sí. Sí, sí. En general, yo diría que es una sala que funciona bien para escuchar. Bueno, además, lo bueno es que la habitación tiene 3 metros de altura. Sí, sí, todo, en general, sí. También le da, bueno, un poco de volumen. Pero la habitación no está tratada, o sea que vives en un interior bonito, normal, y no pusiste nada que absorba el sonido. Por ahora no, pero ya empiezo a pensar en eso también. Entonces no hay manualidades ni juguetes, entiendo. Porque entiendo que ya no tiene mucho sentido invertir más en equipo. Больше особо смысла нету. Bueno, puedo gastar mucho dinero, pero obtendré pocos resultados. Hay que empezar a trabajar con el espacio. Porque he escuchado a muchos expertos diferentes y todos dicen que el 70% del sonido depende precisamente del espacio y solo el 30% depende del equipo. Puedes poner un equipo caro en un lugar incorrecto, sin acondicionar y no va a lucir, no va a poder mostrar su potencial. Por eso hay que empezar, bueno, en mi caso hay que empezar a invertir y pensar en cómo mejorar el lugar. Ah, quizá puedas contarnos un poco sobre los amplificadores. Has comprado varios, ya escuchamos dos de ellos. El primero fue un receptor AB Sony pequeño para 5.1, luego un receptor más grande de otra compañía. Denon. Compré varios de esos Denon y la verdad, al comprar un modelo tras otro, la calidad del sonido mejoraba un poco, pero no de manera significativa. Digamos que no era algo importante, sí. Y luego tengo un amigo У меня есть друг, que, bueno, en este asunto es más avanzado. Bueno, era y sigue siendo más avanzado. более продвинутый, и Y él y yo empezamos a hablar, y empezamos a hablar de amplificadores de clase D, de cómo hoy en día la ciencia y la tecnología han avanzado tanto que la clase D está superando a la clase AB y la clase B. А-класс, и АБ. Empezamos a reflexionar sobre eso. Qué amigos tan avanzados. Tuviste mucha suerte. Tuve suerte en la vida, de verdad tuve suerte en la vida, sí. Y él pasa mucho tiempo en foros y también le interesa la música desde niño. Y él tenía muchos más amplificadores en realidad que yo. Y tuve suerte de conocerlo y empezamos a platicar, a discutir estos temas. Разговаривать, обсуждать эти темы. Y llegué a la conclusión de que tenía que probar la clase D, que no debía. Al principio pensé en comprar algún amplificador de clase A y, bueno, jugar un poco con él. Y luego, después de que hablamos y discutimos sobre eso, entendí que tenía que probar directamente la clase D. Bueno, porque es eficiente, hace lo mismo y gasta menos recursos. И ну, тратит меньше ресурсов. Y entonces decidimos, bueno, yo decidí que para empezar había que probar un amplificador chino económico, Зритель. Для начала. bueno, para ver cómo se comporta y qué hace. Bueno, sí, la verdad me sorprendió. ¿Y qué compraste? Compré un amplificador Fosi Z3. ZA3 усилитель. Entonces compraste el TPA 3255 y después de varios amplificadores que has tenido, este es el más, bueno, es el límite inferior normal. ¿Y te impresionó como melómano?
Sí, me impresionó. Me impresionaron sus capacidades. Ah, ¿cómo decirlo? ¿Cómo puede crear sonido en los altavoces de piso? No es que sea en bocinas de librero pequeñas, sino en grandes, bueno, en grandes bocinas de piso que tienen un RMS de 250 watts y él las mueve bien. Нормально прокачивает. Me sorprendió, realmente me sorprendió. Y muchos detalles, muchos, reproduce todo con mucha claridad, tenía muchos detalles. Много деталей у него было. Y me gustó mucho cómo reproducía ese sonido. Вводил этот звук. Да. Y después, bueno, tu amigo de alguna manera se puso en contacto conmigo y compró ese Ice Power tope de gama, 1200. Y entonces tú también viniste. Quizás puedas contar cuál fue el siguiente paso. Todo estuvo muy bien ahí. Había detalles, movía todo muy bien. ¿Y qué siguió? Después, de nuevo, hablé con mi amigo sobre que hay un tal Guntars que se dedica a los amplificadores. Усилителями. Y él tiene un amplificador muy potente que oh, es muy popular y tiene muchísimos comentarios positivos. Y pensé, ajá, si es así, tengo que probarlo. Y también me dijeron que Guntars puede dejarme escuchar, solo escuchar. No cobro dinero por esto. Si Guntars puede dejarme escuchar, ¿cómo podría rechazar una oferta así? Bueno, eso sería simplemente, digamos, tonto. Así que fui, naturalmente fui. Fui y por un par de días, sí, conseguí ese amplificador Ice Power 1200 Pro. Power 1200 Pro. Lo tengo ahora, sí. Pero después de eso, claro, las sensaciones fueron completamente diferentes. Sentí como si me hubiera quitado tapones de los oídos. Como si antes hubiera tenido tapones y me los hubiera quitado. Y entonces aparecieron detalles completamente diferentes. Aparecieron detalles totalmente distintos. Bueno, creo que aparecieron como un 30% más de detalles. O tal vez hasta un 40% más. Aparecieron momentos en los que se podía escuchar lo que había planeado el ingeniero de sonido. Cuando el instrumento ya no está tocando, pero su eco todavía sigue sonando. О, еще продолжает звучать. Incluso hubo momentos así, y eso me impresionó mucho. И это меня сильно впечатлило. Estaba maravillado, se podría decir. Esa sería la palabra correcta. Ah, bueno, si lo piensas, ahí hay mucha potencia. Son 500 watts por canal. ¿Eso te molesta al escuchar? No me molesta en absoluto. Simplemente escucho que todo fluye con facilidad y sin esfuerzo. Легко и не натянуто. No hay sensación de que falte algo. Не хватает. Estas bocinas, las que tengo, bocinas monitor audio con 250 vatios RMS, empezaron a sonar mucho más desahogadas, libremente como si de repente tuvieran mucho oxígeno disponible. Sin tensión. Todos los instrumentos suenan, digamos, de manera muy natural. Cuando escucho el sonido, ¿cómo decirlo? El sonido natural, bueno, de instrumentos reales, vas a un concierto y escuchas cómo tocan los instrumentos. Идешь на концерт и слышишь, как инструменты играют. Aquí suena muy, muy parecido. Y tan fácil y natural que es muy agradable escuchar. Ну, слушать очень приятно. Bueno, uno de los mayores retos para mí es explicar de una manera razonable a muchos oyentes lo importante que es esta potencia, la reserva de potencia, que da esa facilidad. Hay muchos comentarios, la gente dice, yo tengo 10 vatios, grita como loco, más. Gritar es fácil, ¿verdad? Una música chillona así, no, una reproducción chillona es fácil de hacer.
pero que juegue con tales matices y también con esta gran reserva hace que... Bueno, es difícil describirlo de una manera no técnica, no soy especialista en todo eso. Bueno, es como un coche. Cuando tiene un motor grande, también manejamos dentro de los límites de tránsito, ¿verdad? Si ahí dice 90, pues vamos a 100. Yo no puedo ir a 90, yo manejo a 100. Pero en el momento en que tengo tráfico complicado y necesito rebasar a alguien, esa dinámica me permite manejar fácilmente. Y si tengo un motor de poca potencia, primero tengo que fijarme mucho para ver que haya suficiente espacio, luego acelero, sí, y después rebaso, y para mí es todo un proceso. Y en general, la física y la dinámica funcionan igual. Ah. Y es muy importante, cuando se hace este amplificador, es muy importante cómo se hace el primer watt, esa primera demanda. Cuando tenemos un percusionista, tiene un pico muy grande, pero lo más importante es el principio, cómo empezó a moverse o si se retrasó un poco, y ahí está todo el diseño de un buen amplificador. Puede dar ese primer watt o no, y estos desarrolladores de Ice Power, de este módulo 1200, ahí fueron 7 años de desarrollo. Primero desarrollaron otra línea, luego todo el conocimiento lo pusieron en este módulo. No hay otro módulo con esa arquitectura. Hay algunos módulos más que todavía no están integrados. Y yo también, cuando lo conecto, son pequeños, no muy grandes, por eso hicieron tantos kits y todo eso. Y Steve, se va. Pues eso, ¿cómo controla la bocina, verdad? La bocina le obedece como a un muy buen jinete. Tengo la sensación de que alguien agarró esa bocina con un agarre muy firme y con la más mínima orden la mueve exactamente como debe ser. Двигает именно так, как надо. Lo que digo, lo que me sorprendió es que golpea el músico, el baterista, golpea el platillo, da un golpe así al platillo. Он такой удар делает по тарелочке. Pero hay dos maneras de hacerlo. Puedes golpearlo y dejarlo ir para que siga produciendo sonido, o puedes detenerlo. Bueno, uno mismo, el propio músico puede hacerlo. Y cuando escuchas que golpea ese platillo y no lo detiene, y el ingeniero de sonido también dejaba eso ahí, porque tenía que estar ahí. Y este amplificador Ice Power, justamente sigue reproduciendo todos esos sonidos que parecen innecesarios. Eso ya no debería estar en la composición, simplemente, bueno, el instrumento sonó y todo debería detenerse. No, pero tú escuchas cómo eso sigue ahí, es sorprendente, sí. Pues sí, ahí en el medio a eso le llaman microdinámica, no de forma científica. En general, él controla muy bien ese altavoz, sí, y lo hace vibrar un poco más ahí. Muy a nivel microscópico, si puedes escuchar, puedes oír cómo la persona respira, cómo el músico respira, incluso todos esos momentos. Pero eso también son microcambios que, bueno, hace el amplificador en la bocina para que ese sonido también se pueda escuchar. Звук именно тоже можно было слышать. Bueno, eso significa que durante toda la excursión el hecho fue que el Fosi TPA3255 te sorprendió aún más con la potencia que puede producir. Pero cuando existe ese límite estabas dispuesto a pagar la diferencia. ¿Vendiste la Fosi o la conservaste? Sí, la vendí. Sí, bueno, obtuve experiencia, sé lo que puede hacer. No le veo mucho sentido a quedarse en el mismo lugar. Hay que avanzar y probar algo nuevo, diferente. ¿Y fue fácil venderla? ¿Tienes cosas usadas, chinas y todo eso? Bueno, encontré a una persona que también es un entusiasta y que necesita muchos amplificadores. Sí, y cada producto tiene su comprador, todo depende del precio que ofrezcas. От цены. Какую ты цену предложишь? ¿Podrías decirme otra vez cuál era el modelo de ese Fosi que tenías?
Z3. Z3. ¿Es un monobloque o qué? Luego lo reviso. Sí, es un monobloque, pero no, es de doble modo. Se puede usar tanto en estéreo como en mono. De hecho, compré uno y lo usé primero en estéreo e incluso así funcionó correctamente. Y luego pensé que debía comprar otro y conectarlos como dos monobloques. Y de hecho su dinámica también, bueno, se hizo mayor, aumentó, empezó a sonar dinámicamente en dos monobloques. Pero cuando le compré a Gunther el Ice Power, bueno, ahí la dinámica mejoró muchísimo, si se puede decir así. Entonces, como amante de la música, consideraste que esa diferencia de precio era adecuada, ¿verdad? Te diré que este amplificador vale cada centavo de euro que invertí en él. No me arrepiento ni un poquito de haberlo comprado. Vale cada centavo, 100%. Hablemos, bueno, resulta que estoy promocionando mi producto. Ese no era mi objetivo, solo quería que el usuario lo experimentara de la manera que tú lo describiste. Porque recibo mucho de Europa Occidental. No, no de Occidente, de mis compradores. Vendo principalmente en el mundo desarrollado, sí. 42 países compraron este amplificador, así que el concepto es correcto. Y cuando lo instalan, luego me escriben cartas de agradecimiento. Entonces ellos también tuvieron un avance. Tal vez no fue algo extraordinario, pero tuvieron un avance serio y notable. Bueno, este bloque representa el máximo desarrollo de la clase D, y yo creo que este es el desarrollo máximo no solo de la clase D, sino en general del amplificador, donde se acerca a su límite. Después de eso ya trabajamos con otros componentes. Hablemos de los convertidores digital analógico. Ah, Así que yo definí el nivel más bajo, más o menos unos 200 euros, pero tú tienes uno un poco diferente. Quizás puedas contarnos sobre tu convertidor digital analógico. ¿Cuál es y por qué? Primero compré un convertidor digital WIM. WIM. Bueno, costaba 300, 400 euros. 400 euros, bueno, ahí venía tanto el convertidor como el streamer, el reproductor de streaming. Mm, Bueno, al principio lo escuché, sí, sí, estaba bien, pero después como que no me gustaba ese sonido, pues no me gustaba. Simplemente sentía que algo no estaba bien y decidí invertir un poco más y compré uno que costaba el doble. ¿Y tengo que decir el modelo? Sí, sí, dilo, nosotros no vendemos ese modelo, ya han salido 3 o 4 generaciones nuevas. Compré el Eversolo C8. Z8. ¿Tú también compraste uno chino? El primero chino, el segundo chino. Sí, sí, chino. Y bueno, te diré, el sonido, por supuesto, cambió tanto como fue ese cambio de Fosi a Ace Power. Así igual. Fue un salto así de grande. Entonces podemos concluir que aquellos que dicen compré lo más barato y alcancé el nivel máximo, en realidad no tienen razón. Hay un cierto rango de precios o un precio específico donde, bueno, para lograr esa calidad, de todos modos se necesitan componentes de calidad y todo eso. ¿Sí? Sí, eso es seguro, porque también escuché Fosi, también ese Z, bueno, y ZT, creo, ZT, ese que te di. Dije el nivel más bajo para que llegaran al 90% de calidad musical. sí, pero ahí también. Pero los detalles se perdieron y el sonido, pues no es tan nítido, no es tan claro, digamos, es como si estuviera un poco cubierto por algo. Entonces, ¿qué conclusiones podemos sacar? Que si también distribuimos nuestros recursos, no podemos ahorrar demasiado en la fuente. Es importante que la fuente sea, bueno, no perfecta, pero sí muy buena, ¿no? Si queremos obtener una buena fuente. Sí, sí, eso es seguro.
y de eso, bueno, realmente depende mucho. Si puedes poner un buen amplificador, pero una mala fuente, no. El sonido, por supuesto, mejorará, será mejor, sí, pero no hay que esperar cambios increíbles de esto tampoco, sí. Hay que invertir en estos componentes de principio a fin. Sí, bueno, y probablemente más o menos del mismo nivel, Tal vez, ¿cuánto costaba? 700 euros. 700. Entonces, en mi filosofía de la que hablo, si llegamos a un 90% de calidad, sí. Entonces tenemos un preamplificador y un convertidor digital analógico por unos 200. Pero si queremos llegar a un 95, sí, ese precio es el triple, incluso un poco más, sí. El precio es triple. Y tú dices que vale la pena. Это того стоит. Sí, vale la pena. Porque escuchas detalles completamente diferentes. En realidad es otro nivel. Y lo que escuchas en un lugar, algún detalle В одном месте какую-то деталь. sobre la que mencioné antes, ¿verdad? Es que todos estos detalles se unen en toda esta obra musical. Todo está compuesto por estos detalles. Entonces, para aquellos que dicen que esto es lo más barato, que con eso basta, ¿existe realmente un límite razonable? No hay límite. Las inversiones razonables, que realmente dan resultados, sí, dan resultados. Todo depende probablemente de qué tan preparado esté el oyente para esto, porque tengo conocidos a los que, bueno, les pongo música y entonces mientras estamos discutiendo, bueno, debatimos, yo le digo, ¿escuchas esto aquí? Pero él simplemente no lo oye. Él escucha cuando le digo, bueno, le indico exactamente dónde debe escuchar. Después de la tercera vez dice, ah, sí, sí, pero antes de eso resulta que ni siquiera lo escucha. Y posiblemente eso ni siquiera le importe. Pero podemos llegar a una cierta conclusión. En el espacio mediático hay una confrontación muy fuerte. Literalmente se insultan entre sí. A unos los llaman idiotas ricos, a otros los llaman sordos y que no escuchan. Entonces hay un punto medio. Si optimizamos todo correctamente, entonces podemos alcanzar un 90%, 95% de calidad. Entonces el 90% de calidad es fácil y ese 5% prácticamente duplica el costo, es notablemente mejor. Tal vez puedas, si no es un secreto, contar cuánto invertiste al final, ya cuando armaste completamente el sistema que te satisface como todo un conocedor. Bueno, en este momento serían alrededor de 4.000, sin contar todos esos procesos intermedios en los que todavía tuve que gastar para llegar a este resultado. No fue así que desde el principio todo me salió perfecto. Entonces cada componente era importante, la fuente era importante, bueno, el DAC, el convertidor digital analógico. Sí, eso es muy importante. Y también lo que aprendí de mi experiencia es que los dispositivos distorsionan el sonido original. Porque yo puse varios streamers, reproductores de medios que distorsionan el sonido al final, porque Звук по окончанию. Потому что la misma composición, al conectarla a un convertidor digital analógico, se obtiene una calidad completamente diferente. Sí, pero parecería que hay sonido digital, pero tú enviaste sonido digital y recibiste sonido digital. Y pues en teoría no debería haber nada tan complicado como para que el sonido, bueno, para que la calidad de ese sonido se arruine. Pero en realidad sí se arruina y se arruina de manera notable, notable. Por ejemplo, si conecto un streamer, la calidad empeora. Y hoy, pero tú escuchas servicios de streaming. ¿Qué arquitectura tienes hoy? No, conecto directamente la tableta o la computadora al DAC.
Entonces, en esta arquitectura, el acceso a la nube va a través de la computadora, a través de un procesador potente, bueno, a través de un equipo de procesamiento potente. Bueno, se puede conectar, yo conecto el teléfono, se puede, pero directamente al DAC, sin intermediarios. Pero el que se conecta no es un pequeño controlador, es una computadora potente, ¿verdad? Sí, un aparato potente, sí. Un aparato potente. Un aparato potente 20 grados, sí. Eso es algo nuevo que aprendí de ti. Como solo uso la computadora, porque esa interfaz es la más cómoda y rápida para mí. Ahí escribo rapidísimo en el teclado, escribo bien sin mirar el teclado y todo eso. Para mí esa interfaz es más cómoda que cualquier otra, no sé, botones o lo que sea. Sí, eso es incómodo. Ni siquiera lo sabía, ni siquiera lo sabía. Aquí hay otra cosa importante que hay que escuchar a los clientes más a menudo, ¿sí? Sí, pero todo esto es experiencia, experiencia que, digamos, a través de prueba y error, llegué a la conclusión de que, bueno, cosas que parecen obvias, que pues la señal digital no se puede estropear, pero resulta que sí puede. Bueno, sí, probablemente solo un desarrollador de reproductores de audio en red y un desarrollador de convertidores digital a analógico podría responder a esta pregunta de manera tan competente. Mis conocimientos, ya que no soy desarrollador de reproductores de audio en red, sí, aquí se necesitan conocimientos muy profundos. Ah, eh, especialistas en un área específica. Y yo tengo dos áreas en las que tengo conocimientos profundos. Son sobre... Sé bastante de sonido y en acústica, en frecuencias ultraaltas. Ahí, satelitales, de 2 gigahercios hasta 14 gigahercios. Esa es mi especialidad. Pero en cuanto a los sistemas digital analógicos, si entre nuestros oyentes hay alguien que sea un especialista con conocimientos profundos en ese tema, tal vez pueda comentar de manera competente. Ni siquiera tengo idea de por qué, pero puedo imaginar que tal vez la potencia del procesador de alguna manera es un poco insuficiente y por eso pasa algo. Pero hoy en día a las computadoras no les falta potencia. Bueno, naturalmente revisé todo lo que se podía, todas las configuraciones que había, las revisé 3 veces porque yo mismo estaba sorprendido. ¿Cómo puede ser eso? Bueno, oyentes, como ven, esto ya sobrepasa mi competencia. Creo que aquí se necesita una inteligencia colectiva para responder a esta pregunta, ¿verdad? Sí. Ah, ah, Entonces, si regresamos, o sea, en principio tú obtuviste, bueno, en tu caso no es el 90% de calidad, obtuviste al menos 95, y quién sabe, tal vez 98. En general, tu sistema hoy funciona al 95% de calidad. El último 5% costó aproximadamente 3 veces más que todo lo anterior. Sí, también para aquellos que quieren llegar más alto, ese es un precio justo. Esos últimos porcentajes, ¿recuerdas que te conté o que vimos algo sobre el principio de Pareto? Que con el 20% de las inversiones podemos llegar al 80% e incluso al 90%, pero ese último porcentaje cuesta una fortuna, ¿verdad? Pero... oh, yo creo que 4.000 es una inversión razonable para obtener esa calidad. ¿Y esa persona cómo lo evalúa? ¿Está pensando si cada centavo invertido ahí lo va a recuperar o no? Cent? Tom получу назад или нет? Pero el camino fue largo, el camino fue largo. Creo que esto no es el final. Sí, todavía tenemos una habitación, todavía hay otros juguetes, sí. Bueno, claro que sí. Todavía hay ideas y desarrollos sobre cómo mejorar el sonido, pero vamos a seguir trabajando en eso también en el futuro. ¿Qué fue lo más importante que aprendí para mí y probablemente también para mis espectadores? Hay un cierto límite inferior de precio, donde no puedes irte por lo más barato, ¿verdad? Si realmente hay componentes de calidad como un amplificador de potencia de la más alta calidad, no lo puedes hacer por menos de 1.000 euros. Aquí hice todo de inmediato, empezó a funcionar sin esfuerzo, sin nada, pero 7 años de desarrollo de Ice Power es mucho tiempo para todo un equipo. ¿Te imaginas si todo un equipo desarrolla ese módulo durante 7 años? ¿Cuánto costaría ahí la investigación y desarrollo? Está disponible para la venta al público. Cualquiera puede comprarlo.
sí, pero vale lo que cuesta. Eso lo puedo decir con total seguridad. Y por último, había dos opciones. Había una opción con control de 12 voltios, pero tú elegiste el de activación por señal. Incluso yo especialmente para ti hice uno con activación por señal para el amplificador. Y por eso muchas gracias. Sí, ya disfruté las ventajas de eso. Такого преимущества. ¿Te imaginas? Ni siquiera tienes que tenerlo en un estante. Puedes tenerlo en el piso, más cerca de las bocinas. Tomas unos cables profesionales y te olvidas de que siquiera tienes un amplificador. Sí, ya lo tengo instalado. Todo está en el lugar correcto, todo conectado. Y sí, ya no tienes que pensar en él realmente. Eso es lo que realmente me gusta, que no tienes que pensar en cómo encenderlo, cómo apagarlo, qué hay que hacer o no. Él funciona solo en modo automático. Entonces, para mí puedo tomar esa decisión. Cuando hago mi producto debo hacerlo ordenado, con una buena disipación de calor en la carcasa, pero no dorarlo, hacerlo austero, de aluminio, sí, con buen material, pintarlo con una buena pintura en polvo, y en principio eso no afecta el sonido. Y además debe ser silencioso, lo cual también es importante Sí, es silencioso. para que no haga ruido innecesario y cumple muy bien con su función. En realidad no se escucha para nada. Entonces elegí el diseño correcto y la decisión correcta, pero lo sé porque he vendido bastantes de ellos en el mundo. Esta construcción, a pesar de todo, qué patito feo es. No es un patito feo, es así, es como una herramienta profesional, sí, no tiene nada innecesario. Y hasta he tenido conversaciones así. Incluso viene tu colega vino. Dice, ¿y podrías ponerlo ahí una caja muy bonita? Le digo, pues aquí está mi competidor, él tiene una caja muy bonita en su sitio web, pero cuesta el doble, pero es una caja muy bonita. Ahí está, lo puedes llevar. ¿Y tú qué crees? ¿Cuál tomó? El que costaba menos. Él tomó, sí, le pudo la tacañería. Quiere una caja bonita, pero no está dispuesto a pagar por eso. En realidad estoy más enfocado en el resultado, no en cómo se ve todo. ¿Y qué espero, qué rendimiento espero de este dispositivo? Y me gusta mucho, sí, cuando escucho que él, como cuando empieza a funcionar, eso alegra mis oídos y mis ojos, mi alma. Pues sí, y para mí existe esa especialidad en gestión de productos y también en marketing. Cuando inventas un nuevo producto, debes conocer muy bien el mercado, conocer a tu cliente, para quién lo haces y así sucesivamente. Y cuando desarrollas un producto, en realidad es una tarea sumamente difícil, más difícil que la de ingeniería. Sí, eso también es un arte. Es un gran arte. Y hasta en el mundo ha habido tantos casos. Hacían, de repente este funcionó. ¿Por qué funcionó? Había otros 10 diferentes en la línea, pero este funcionó. Incluso si le preguntas a un mercadólogo tan avanzado por qué este sí funcionó, cuando lo desarrollaban, ¿pensaban que este iba a funcionar? Él dijo, no, para nada. Sí, así que yo tampoco puedo decir que conozco muy bien mi mercado, pero a veces le atino. Pero hay en qué trabajar. Es difícil, no hay de quién aprender. Hablas con muchos sabelotodos, pero cuando les pides que lo hagan funcionar, ahí mismo. Y eso ya es responsabilidad de ustedes. Estamos listos para presentar diferentes opciones, pero por el resultado final, eso ya es asunto de su negocio. Hasta el momento en que hay responsabilidad, hasta el momento en que hay responsabilidad. Bueno, gracias a ti. Una conversación muy sustanciosa. Muchísimas gracias por compartir tu experiencia, porque a veces me cuesta explicarles a las personas que también hay un límite razonable para el precio más bajo. Hay un límite razonable para el precio más bajo. Sí lo hay, por supuesto.